O bridge gana o, ayang gana o. Tabuk sab sab bini logi khe. Oro no, abo to. Aro da? He. Asuk. GB ni gastro department sing nale na bo tang nai tongmani. Medicine water da na. Yang bwskang ni. Medicine. Kok rok saliya na? Abo borok se sini manliya hwnkhe kok bai. Borok se sini manliya. Yak rok simi se. Nai khai. Bini kusu obo. Yang phai di, yang kusu obo. Thang nang na. Bo khe jotoni sai okra da? Bo khe jotoni okra. O, okra. Kwchar wngkha da? Kwchar, abo khe. Da Bikas ni aro gan nogo na hamjak thangkha da. Bikas ni. Chwng thangwi bo hwnba sai phuru bo nogo mai chwng. Pura tola o. Doctor office rang thori kwlangwi da kutuk. Ani phone mane, abo je wngmani ang bithi rok rok phano nok je Ye Isor naising ang ta sui ma tong. Abo continue bini bagwi suri narwgwi tongo. Bo oino joto motha o phano bini bagwi tiri rohorjak abo surinani bagwi. Abo bini bagwi extra kubrok offering rok khaijak rok ri rohorlaikha. Hwnkhe tini bo rohorkha. Abo bo wngkha hwnkhe ani mwnai bo hamya no bo. O bupha naijaknani se, abono se pogwi se bwsalani bagwi mang se duta duri wngwi se, tabuk khe. No ta ICU o khe to rang puisa khub dorkar wngwi. Nong wngkha tongna na Ayushman tongna le na? Ayushman tongo, maya ta bithi rok. O bithi dam ni khe maya kha. Maya. O ta Ayushman. Nong BPL thwngna na card no? BPL. Nong o card joma riya diba? Card joma rijak no? Tei wngwi kisa help manwi tongkha. O bithi dam ni khe maya. Bini je rang no 5000 khai khaijak. Ani bwswk ani borok ni 100. Tabuk, tabuk. Chances tabuk romdi. Chwng to tabuk kaham kwrwngni bagwi chwng 100 tong tongo diba. O borok bo bwswk bachinai, bwswk bachiya. 60% chance tong khe, 60% chance wngkha, mane bachinai tong kho ta. Tar mane bono o je tabuk damage wngmano recover khainani. Bini liver se damage tong. Liver se damage. Miyani jora tei obostha belai hamya, hwnkhe tini se o langma kaisa. Onek borok tongo. O sori o phang chwrwng ya khe kwmai tongo, dengi tongwi o. Isor nai, naikhorni ma hwnwi ma tongo tabuk. Bui 30%, 40% tongma se bachi phai. Abono. Soi kokta. Kaham nai. Nai tong kha ba. Thik ase, tamo ani. Kaitor bai nai tong hai da. Belai no hambai. Tini actually, ani schedule tongma khe je thangnai election pai, counting pai, lukurokni koimung bai tini koi ekta jaga o visit khlaikha, aro borok malaikha. Abo yagulo oro actually ang campaign khlai tongphuru no, khobor to mankha, haiphano aphuru busy tongmani bagwi phaimaliya. Abo khe, tini ang kiphilma jorao haino hai chini oroni je leader, chini takhuk Ajoy, ano sahorma bagwi. Tai ani sinijakno, Ang kaisa photo nugwi saimano je bo to agi somoi baksa no samung rok khlai tongo, bo active no chwrai tongmani. Bo tongo, Sem Bahadur Rupini bwle na? Sem Bahadur Rupini. Tei bini kisa liver rok kisa hamya wngwi tabuk ICU o bo admit wngjak GB hospital o. Hwnkhe abo khwnawi ang tini Kiphil Bazar o oro Khamti hatai kotor o bini nukhungo phaiwi bini bai songwi malaikha. Hwnkhe borokno je chukchuk bini buphang bo tongo, hwnkhe bini ama bo to kwrwi aro GB o je Sem Bahadur bano. Hwnkhe tabuk borokno kisa o jorao, chayani jorao, kisa je mantwi ang financial borokno ang support khlaikha. Aboni bagwi tamni bono ang koinai, joto lukurokno tei ang bo koinai, ang bo surinai bini bagwi, tei lukurokno bo koinai, chini tabuk Sem Bahadur Rupini bo daktino hamwi phaithung, abo hai tongthung. Tei bwskangni salo bo, bibino bo kaham kwrwng mankha, tini teibo help nangkha khe, jeta chwng chini TTAADC haphang bwkhaktwi bo je mansak chwng jora phaikhe abo bo chwng nailainai, abo hai khe ang.